Ya pisang raja sama rajanya, pisang raja sama rajanya, ada sasisi matang di ujung. Ya pisang layar raja saya. Ambil selendang sonek, Ryan. Jangan sampai mabok bebek. Ya pisang raja sama rajanya, aduh ada sasisi matang di ujung. Orang kaya sama kayanya tale, ya orang susah saya mencari untung. Bukan jadilah sayang saya. Bukan nila saya, nila sadula. Ai, nila tumpah di batang padi. Saya gila bukan seorang, gila berjuang, mengajak jadi. Sambut Len. Iya, Bandar. Ya Palasika, aduh sayang, siapalah suka Menggulung-gulung tenda. Tenda digulung, aduh sayang, tenda lah yang digulung. Gula manis saen menggaji. Siapalah suka, aduh sayang, siapalah suka menolong-nolong saya. Sayalah ditulung, aduh nona, sayalah yang ditulung. Jiwa manis, terima kasih. Tarik, Patri. Bajang, bajang sayang, bajang, bajang bertali. Layangan. Hati bingung sebagai layangan, sedih menangis setiap hari. Main pecu nangis di pasar ikan sayang. Perlu Binasia di kampung muka. Kalau tahu racun ating jangan dimakan. Ngapain racun dimakan? Tahu racun jangan dimakan. Itu rahasia ating jangan dibuka. Tarik deh. Maka boleh panjang rupanya. Ya perasaan ambil ya patinya. Biarin jelek tampang rupanya Bang Jabang. Manis. Asal ya baik hati budinya. Baju hitam pakaian mondo. Emang mandor nggak boleh. Pasang balita memang di rumah memang. Hati saya kencang menjadi kondor manis. Dengar raya cerita, ya tidak enak. Ya orang sangka sayang sayang. Orang sangka begini tadi. Pulang pergi saya berjalan kaki. Sudah begini kapalang tangguh. Ya jangan begini setengah lagi. Anak-anak bercacing kepang saya. Darah kelapa hasil patinya. Air dibuang saya memang tidak selepas. Dibuang saya tidak selepas. Sekejap mata saya ada gantinya. Ren. Anginlah barat, aduh sayang. Anginlah barat. Dar. Apa, Len? Apa sih, Len? Ini lagu apa sih nih? Tambul jengki, Len. Tambul jengki. Ya, selendang kuning. Selendang kuning kepunyaan siapa ya? Kimbyok. Oh, Kimbyok Batu Ceper. Iya. Oh. Ayo dah kita tarik sama-sama deh ya. Bye, Len. Ajak tuh. Mulai lu, Len. Ko Sonic, Ayo mulai, Len. Ian, Ko Beker, kamu Is, ambil selendang tuh, jangan sampai mabok. Pilih cokeknya yang cakep. Sambut, Len. Buat apa? Buatlah apa? Padang membayar. Manggala golek, manggala golek, tersimpan lodo. Buat apa? Buatlah apa kepada saya? Buat apa kepada saya? Buat apa kepada saya? Sudahnya jelek bertambah bodoh. Sambut Bapak Jar. Pakai berhenti, Len. Iya, pakai dirusak. Saya macul-macul ke mana? Ya saya macul di pinggir kali. Saya nyusul-nyusul kemana tali? Saya nyusul-nyusul kemana? Kalau saya nyusul jauh sekali. Ya mirip ikan sama rasanya. Bikin kelasi alun-alun. Ya saya ditinggal, apa rasanya? Talen, Ada apa Banjar? talu saya ditinggal, apa rasanya? Aduh talen. Rasain aja, rasain. Makan nasi tidak mau turun. Bukan saya males ke Bogor. Payung Jepang di rumah nyonya. Dikongsi si gambar wayang. Tarik Lati. Bunga mawar dari kayang. Bunga rampe jatuh di tanah. Tidak halaman sayang, baik-baik ada yang punya. Belajar kena sayang, belajar kena tidaklah halangan. Belajar kena tidak halangan. Belajar kenal memang Bang Talen tidak halangan sayang. Tidak halangan bener. Baik-baik ada yang punya. Pukul gambang main piano. Cabut rumput manis dengan kanannya. Udah salah tuh Bang. Ya dong. Hati bimbang dengan si Agus manis sayang. Hati bimbang sama si Agus. Kita musabut lupa namanya. Kapan ya manis teriang-riang sayang. Beduk subuh sayang lah hampir siang. Tetap iman kawan-kawan jangan tergoyang manis sayang. Banjar. Apa? Tetap iman jangan tergoyang. Jangan tergoyang memang. Walaupun jiwa seni bentar kita sembahyang. Enak jadinya sembahyang. Pula pandan jauh di tengah. Ya di balik pulau angsana dua. Lalu hancur badan saya mangan tanah. Ibu bilang baik terkenang juga. Baju bungkus kebaya saya. Pergi ke pasar kembali aneh. Tidak untuk yang sama saya. Talen. Ada apa Banjar? Tidak untung Talen adalah sama saya. Jadi panjang yang sobat aneh. Jangan takut kuda menyeberang. Ikan jarum. Tujuh panjang durinya. Jangan takut punya orang, asal penunjuk hati budinya. Tiup suling sayang, tiup suling berbunyi bangsi. Bangsing ditiup, bangsing ditiup berpatah-patah. Tarik Pati. Bunga mawar dari kayangan, bunga rampe jatuh di tanah. Belajar tidak halangan sayang, sayang. Bye-bye anak yang belajar tenang sayang. Belajar tidak halangan. Jiwa manis itu disayang. Tanah tinggi saya paculi. Kalau Bang Talen pedik pergi saya susuli. Siapa suka manggulung tenda? Gulung benang Bang. Gulung tenda. Tenda digulung kain pendasi. Siapa suka manggulung saya? Saya ditulung, terima kasih. Siapa suka Siapa suka manggulung saya? Saya ditulung, saya ditulung, terima kasih. Tarik lagi Banjar. Tambul jengki. Jangan lupa kamu is panggil. Tanjung Kait yang Kalang Serang.